Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Ya udah nih, Mang. Ya udah, saya balik dulu ya, Mang. Akhirnya, Lai, akhirnya. Rezeki mah kagak ketukar, Den. Udah pasangin, Den, mumpung baru jam 9. Oke, siap kawanku. Pasangin sebanyak biar cukup buat ongkos ke Bali. Kak. Atur aja, Den. Jadi juga kita, Lai, ke Bali. Bali, I'm coming. Udah jam 11, Dan. Udah cepetan, tengok itu Hong Kong. Sabar, Lai. Orang sabar, rambutnya megar. Survei membuktikan. 1, 2, 3. Buset, jauh dari perkiraan, Lai. Mana coba aku lihat? Tuh, lihat tuh. Yang keluar 9364, bukan nomor yang kemarin. Ya, dah sia-sia gue nyari siang malam, mondar-mandir nyari kertas doang. Sampai jengguk bini Cimeng gue lakonin, hasilnya mengkhianati kita, Den. Hayalan gue udah cakep banget, sampai ke Bali-Bali ngeliat bule jemur apem. Buyar pas ngeliat hasilnya. Emang bukan rezeki kita kali ya? Iya, gue rasa emang kita kagak cocok, Den, di dunia ginian. Menang capek doang, ngimpo sono sini. Sampai apaan aja kita jadiin kode alam kayak orang gila. Pas dipasangin aja melono nangkanya. Huh, dah lah. Udah, kita ke kandang ayam aja. Kasihan Ono Yanto nungguin. Ayo dah, fokus ayam aja udah kita. Baru kali ini gue masang togel kagak kena, tapi girang. Habisnya kalau kena gue takut kena karma, takut anak bini gue ngapa-ngapa. Mendingan duit dikit dah, tapi halal, daripada banyak tapi kagak berkah. Sendirian aja lu, kutu beras. Iya, kijing rawa dasar. Ngapa emang kalau gue sendirian? Lah, lu kagak lihat ini, gua sama siapa? Ya gue tahu lu mau bini lu. Gue juga punya bini, tapi kagak norak kayak lu, Mang. Wah, cek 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 cek. Marah amat, Meng. Udah ya, gue mau jalan lagi. Mau kemana emang lu, Mang? Bulan hani lah, kayak nganten baru. Honeymoon itu namanya. Paling juga ke kebunnya Haji Surki lu, gelar tiker. Sorry ya, gak level. Kelas gue mah hotel berbintang, Meng. Iya hotel, tapi bintangnya gelap, kagak kelihatan, alias oyo. Itu lu tahu? Wah, cek, cek, cek. Sayang, kita main gubak-gubakan. Wah, perasaan lebaran masih tangi ya? Udah ada yang mudik aja. Siapa emang, Mer? No, Mang Boim lagi bawa-bawa koper aja sama bininya. Abis mudik, apa dari mana itu dia? Dari mana lu, Mang? Dari Bali dong. Tahu Bali kan lo berdua, yang ada bule-bulenya. Wih lah, sombong amat, tibang ke Bali doang. Paling di sono jadi tukang urut lu, Mang. Mata lu, sorry ya, nggak level. Lu udah pada ngopi belum? Lah, mau beliin emang? Pakai ditanya. Keluarin beb, duit yang di koper itu. Suruh guntingin sendiri dia. Lah, coba itu, Wer. Kita disuruh guntingin sendiri. Ya udah sini. Udah habis, Beb. Adanya tinggal yang di kantong doang ini. Nih, buat lo ngopi. Mang, Mang, bacot doang lo gede. Lah, kemarin masih ada 4 ikat duit gue, Ing. Lo tahu sendiri di Bali, mahal-mahal. Bawa duit 10 juta, Mak. 2 hari kelar. Gue tahu ini, lu bisa jalan-jalan ke Bali gara-gara tembus di... Op. Udah, jangan diterusin. Tambahin lagi, Beb, cepet. Buat dia beli keripik jengkol kali itu. Udah ya, gue balik dulu. Kasihan ono rumah gue. Ntar kangen lagi sama gue. Merah sono. Tembus apaan emang dia, Ing? Apaan lagi kalau bukan togel? Buset, beneran tembus sampai 10 juta itu dia? Iya, yang kelihatan di mata kita mah 10 juta. Tapi yang dia pasangin selama beberapa tahun sama dia lebih dari segitu, Wer. Seri dong hitungannya. Ada yang seri, ada yang bangkrut. Ya paling-paling diblokir akunnya kalau sampai tembus di atas 50 juta mah. Itu togel yang masangnya di jam-jam tertentu. Apalagi slot yang waya apa aja bisa dimainin. Gila yang ada. Kalau udah tembus 50 juta akun diblokir. Iya bener, Ing. Teman gua aja dulu ada yang hampir-hampir gila, Ing, gara-gara keranjingan main slot. Kerja dipecat, benda habis kejual, utang di mana-mana. Itu mah gua. Lu ya, Ing. Kak. Udah tuh yang cepet buat beli kopi yang gorengan. Yang cepet buat gua dah beli pulsa ini. Wah, mau depo pia pulsa lu ya? Jangan Ing, malu sama generasi yang baru kenal slot Ing. Kak. Udah kagak ada gairahnya gue main gituan, Mer. Paling kalau ada sebangsa jin lewat doang. Jin juga takut deketin lu. Kak. Udah 3 hari digacor-gacor, terpaksa uang kuliah tak korbankan baiklah. Udah tok, gantian. Udah sono pulang lu. Bentar dulu Mang, nanggung ini. Ngapain sih lu? Romana serius banget. Buset, main petir lah. Buset, aki-aki kotok dimainin. Loh, kok aki-aki kotok Mang? Gimana kagak kotok? Pecah udah banyak, kagak mau nembak. Kan kotok namanya. Lah, lu ngerti banget lah. Masih main lu ya? Mata lu. Udah bukan zamannya, Den. Udah beda generasi, game ginian mah. Wah, ditembak Mang. Wah, kali 500 Mang. Waduh, menang nyong kalau begini mah. Wah, iya itu, bener ditembak gope. Buset, 2 juta lah. Masang berapa emang lu tuh? Pasangan yang paling kecil Mang, 800 perak. Buset, paling kecil mah 200 perak bukannya? Udah nggak bisa main bet segitu Mang. Gara-gara beras sama minyak naik, game slot ikut naik KB Mang. Buset dah, udah kayak kebutuhan sehari-hari ya, sampai ikut-ikutan naik. Udah tarik itu, Tok. Udah Mang, ini lagi nunggu suara Dana berbunyi. Panjang umurnya Dana, diharap-harap. Beneran nyampe. Lu mau main kagak Mang? Kalau mau nanti nyong bagi saldo cepet. Wah, boleh Tok. Main buat masang hongkongku, hongkongmu hongkong kita semua besok. Yo, jangan togel juga Mang. Main kaki kotok juga, biar nyong bisa lihat. Gua kagak ngerti mainnya. Udah sini tap ke gua, kita olah di sini. Siapa tahu menang juga kayak lu. Yo wis, kita transfer. Oke, gas meleduk. Lah, kagak ada yang datang kemari lagi apa? Minta nomor. Udah pada tembus kali ya, gara-gara nomor asal-asalan dari gua. Kalau beneran tembus, gua rugi dong. Tahu begitu mah, gua yang masangin dah. Wah, ada yang datang. Gua ngumpet dulu dah. Ini di sini enak kali ya, Beb. Ih, kagak. Kan tadi udah Bang, di Oyo. Kurang abang, Beb. Suruh siapa ngambil yang 3 jam? Orang mah seharian kalau mau puas, Bang. Duit saya yang kagak sanggup, sayang. Udah bentarannya di sini. Buset, parah bener sungkem. Bininya diajari minta nomor togel. Enggak ah, malu Bang kalau ada yang lihat. Kagak ada orang di sini mah. Paling ular kadut doang. Parah, bini kagak mau, disuruh aja. Gua keluar kali ya, kasihan bininya masih muda udah diajarin gila. Astagfirullah. Tuh kan. Heh, sungkem bin pakem. Jangan begitu lu sama bini lu. Masa orang kagak mau minta disuruh minta nomor aja. Gua kampak lu kuncir lu. Buset, siapa yang minta nomor sih? Lah, jangan begitu kem. Gila mah jangan ngajak-ngajak bini. Bener-bener dah lu. Yah, dialah. Siapa yang gila sih, Mang? Hah, mau lu jual? Kagak bisa diajarin dah lu. Udah Neng, tinggalin aja laki begini mah. Lah, sayang, tolong lah, sayang. Bini saya mau dibawa kemana itu, Mang? Woi, ya, dialah, bener-bener dah. Astagfirullah, Bang. Bang, lah, ngapa sih, Ja? Bang, barang-barang kita pada hilang, Bang. Astaga, Dragon. Kulkas sama TV gua kemana ini? Ya, dialah. Kagak nonton Indonesia lawan Jepang dah gua ini. Ya, dialah. Apes amat ya. Baru gua tinggal 2 hari senang-senang ke Bali. Udah dikaji belangsang lagi aja gua. Asli, gara-gara duit togel sialan ini mah.